Niin, ja siis me mistä saamme alustaa tuolta itse sessioonikättelä tulemassa takaisin. Että alustamme siis niin tuolta itse sessioonikä, ja se siis sisältää meidän kahta ettekannet, molemmat on siis estikieliset, Martti Hansson ja Roomet Jakabin ettekanteet, missä on siis sijoittut taas jälleenkin sana ja muusikkoa. Niin, aga ma võib-olla lähemalt ei tutvustakski, sest ega ma rohkem ei tea, kui mis on kirjas siin selles bukletis. Ja võib-olla siis iga ettekandja ise räägib lähemalt, kui on vaja veel midagi lisaks öelda, mida siis täpselt tuleb. Aga Mart, ole hea. Jaa. Austatud daamid ja härrad, et tere ka minu poolt kõigile, keda ei ole saanud veel tervitada. Ja kõigil teistel ettekandjatel on bukletis kirjas abstrakt või väike kokkuvõtte oma ettekandest. Minul pole, ma palun sellepärast ka vabandust. Ma nimelt ei teadnud täpselt, mida ma räägin viimase hetkeni, kuna mul olid mitmed mõtted peas, aga ma kartsin oma aja pärast, et mida ma jõuan korralikult ette valmistada. Ja siis ma tutvustan oma mõtteid siis see ettekande käigus. Ja aga pealkirjast muidugi ei tagane. Pealkirja on siis mul Pärdi Loogos ja Tobiase keerügma. Ja käsitlen siis kahte võib-olla Eesti kõige tuntumat vaimuliku muusika loojat. Minu ettekanne on siia sümpoosionile paigutatud, ma ise ta paigutasin tasakaalu mõttes, et oleks ka selline sõnakäsitlus, mis ei vaatle inimliku sõna, vaid vaatleb seda sõna, mis on inimesele tulnud väljast poolt jumaluse või jumala käest. Ja sellepärast siis pakkusin sellise teema välja, mis mul oli teatud põhjustel kõige lähedasem nende kahe Eesti tuntuma vaimuliku heliloojaga tegeleda. No kõigepealt 12. jaanuaril siin oli ju suur uudis, et Arvo Pärt on 5. aastat enim esitatud helilooja, kes elab. See on väga suur asi muidugi. Ja meile kellelegi ei ole ka tundmatu Rudolf Tobias, kes leidis koguni kujutamist eelmise vääringu rahatähe 50 kroonilisel. Nii et keegi vist ei vaidle vastu, et need kaks meie rahvuskultuuris väga tähtsat inimest. No nüüd Pärdi globaalne retseptsioon on palju võimsam muidugi kui Rudolf Tobiase oma, aga siiski on ka Tobias oma oratooriumiga Joonase läätamine saanud vähemalt mõnedes ringkondades ka üle-euroopaliselt tuntuks tänu meie tippdirigentide tegevusele. Nii et ikkagi võib ütelda, et nad on tuntud heliloojad ja eestlased peavad ju Tobiase muusikast vägagi lugu, kui me vaatame mingisuguseid tähtsamaid kas siis vaimulike üritusi või riiklike üritusi, siis ikka Tobiase oratoormi Joonase lähetamine kas või osaliselt esitatakse. Viimati näiteks esitati seda käesoleva kontserdi hooaja avakontserdina, mis oli ka ühendatud Tartu Pauluse kiriku taas pühitsemisega. Siis testiti selle teosega Tartu Pauluse kiriku akustikat. Ja muidugi ma arvan, et see oli ka pühendatud Vardo Rumesseni mälestusele, kes on siis selle Tobias oratooriumi redigeerija ja õigemini võime ütelda, et see oratoorium on natuke ka Rumesseni nägu. Aga mina nüüd alustan erinevalt pealkirjast, kus oli Pärt enne mainitud Tobiasest kronoloogilises järjekorras. Enne ka veel küsimused, millega ma tegelen siis selles ettekandes, et milles seis need Tobiase ja Pärdi kui vaimuliku muusika loojate tuntus ja teine küsimus, kas see siis on seotud võib-olla ka teoloogiliselt kuidagi.
Aga siis Tobias, tema on pärit Köstri perekonnast, elanud Hiiumaal ja Läänemaal. Arvatavasti oli hästi kursis tollal Eestis, Eestimaa ja Liivimaa kubermangus valitsenud konfessionaalse luterlusega. Ma oletan, et ka selle, eriti just selle pietistlikuma või vagama Läänemaa ja saarte versiooniga. Ja tema meeles teatavasti mõlkus kirikumuusika reform. Me oleme kõik seda õppinud, kes muusikat on õppinud ajaloo tunnis, Eesti muusika ajaloo tunnis, et Tobias tahtis läbi viia muu hulgas kirikumuusika reformi. Aga milleks tal oli vaja siis seda kirikumuusikat reformida? Mis teda vaevas? Ja nüüd ma püüaksin tema enda mõtteavaldustest saada vastust. Jällegi paljudele kindlasti on teada, et tema nii-öelda programmartikliks selles seoses peetakse tema artiklit või kirjutist Andante religioso, mis on ka ilmunud tema artiklite kogumikus 1995. aastal. Mul on siin üleval slaidi kohal see viidega olemas. Selle on siis koostanud Vardo Rumessen. Ja siis Tobias kirjutab niimoodi. Jah, Bachi protestantlik kirik vangub alusmüüridel vähemalt nii näib. Tänapäeva helikunstnikel puudub organ huvi tundmiseks transcendentaalsete asjade vastu. Peaasjalikult aga ei leita kirikumuusika traditsiooniliste vormide jaoks ajale vastavat sisu. See avaldub selgelt komponeeritavate tekstide valikus. Kui piiratud ja kui vaesed mitmekesisteks tundeväljendusteks on tänapäeva vaimulikule muusikale aluseks olevad tekstid, tasuks statistiliste katsete vahel varal kindlaks teha, missuguseid tunteid kõige sagedamini kasutatakse. Tõepoolest, kui on kirja pandud alandlikkus, jumala usaldus, kiitus ja tänu, siis jääb kaunis vähe üle, paremal juhul ehk dogmaatilised momendid. Sellega võrreldes on Bachi Pikanderi tekstid, mis on nii palju maha tehtud, ammendamatud varakambred. No, Tobias artikkel ilmus Saksamaal ajakirjas Allgemeine Musikzeitung uue kalendri järgi 26. augustil 1910. Ja selle eesti keele tõlge avaldati siis Tobiase 10. surma-aastapäeva puhul 1928 muusikalehes. No mis sundis Tobias siis 1910 arvama, et Bachi aegne protestantlik kirik vangub alusmüüridel? Mõtleme, mis valitses tollel ajal teoloogia maailmas. Berliinis, kus Tobias tollel ajal tegutses, valitses liberaalne teoloogia. Ja tolle aja tuntui mõtleja oli ju Berliinis resideeruv Adolf Harnack. Mis siis liberaalse teoloogia kõige tunnuslikumaks ja vastas leeri poolt kõige rohkem kritiseeritud jooneks on? Tal on muidugi palju jooni, aga ma olen siin ühe välja toonud. Pühade kirjade historiseerimine ja sellega seotud religiooni olemuse eristamine kristlik kiriku pärandi tõsikindlusest. Ehk siis kõik see, mida kirik võtab, ütleme siis absoluutse või vaidlustamata tõena, muudetakse liberaalses teoloogias küsimuseks. Piibel ei ole enam selles mõttes usuasi, vaid ta on ajalooteaduslikule vaatlusele alluvasi. See on selline põhiline erinevus, siis, mida liberaalteoloogia puhul tavast ette tuuakse. Teisi sõnu siis ei ole enam niivõrd olulised pühakiri ja kiriku pärimused, usutunnistused, õpetusalused ja nii edasi, kui jumala vaimu vahendajad. Kuivõrd kristlusest otsiti mingisugust lihtsat tuuma, mida saaks siis rakendada parema ühiskonna, kõlbelisema ühiskonna teenistusse. No, Adolf Harnack näiteks kirjutab niimoodi. Seda mul ei ole siin seda tsitaati.
Mul ei olegi endalt tsitaati. Ma olen välja toodud lihtsalt, kuidas Adolf Harnack evangeeliumit kokku võtab. See on lihtsalt usk Jumalasse kui isasse, teiseks iga inimhinge lõpmatu väärtus ja kolmandaks ligimese armastus kui tõelise kõlbluse ainus motiiv. Teoloogia ei uurinud enam võimalusi, kuidas inimkonna pattu vihkav Jumal on Jeesusest Kristuses inimkonnale ikkagi halastanud, vaid hakkas selle asemel uurima, nagu ütlesin, kuidas religioon aitaks inimkonnal kõlbelisemalt ja sellega paremini elada. Üks teine 19. sajandi lõpu, 20. sajandi alguse tuntud liberaalteoloog Albrecht Ritschl leidis niimoodi, et päästmine ei ole eelkõige õndsusseisundi saavutamine mingis tulevases elus, vaid Jumala riigi täielik teostumine maa peal. Järelikult ei ole Kristus mitte teise ilmalik religioon, vaid armastusest ajendatud kõlbelise tegutsemise kaudu maailma muutev religioon. Et siin torkab siis silma armastus ja see nüüdke immanentsus või maailmas olelev asi, mitte midagi transcendentset, ikkagi maailmaga on asi rohkem seotud. Ja mis siis Tobias nägi? Tema hindas väga Johannes Brahmsi Saksa Requiemi, seda ta kirjutab seal oma artiklite kogumikus, aga ta näeb tekstides ka, vaimulike teoste tekstides ka liiga palju alandlikust, Jumala usaldust, kiitust ja tänu, nagu me siin lugesime. Aga sellist lunastust Kristuses selgelt ja kindlalt vahendavaid tekste, nagu on seda Bachi, libretisti, Pikanderi tekstid, ehkki nad on, just nii nagu Tobias ütleb, nad on maha tehtud oma pietistlikkuse tõttu, siiski nad selgelt ja puhtalt tunnistavad Jumalat. Tema ei leia sellist selget, kindlat, transcendentset Jumalat Kristuses vahendavat lähenemist, ütleme pärast Johannes Brahmsi. Tobias kirjutab, meile koidab ähmane aimdus, et meie kunst pole mingi menestrelide tinistamine ja meie tegutseme realistlikumalt. Lunastus tihkab inimkond. Mis kasu on meil vooruse eeskujudest nagu rutt või suhkruveena magus lõikuspüha? Elustage meile piileami, jerobeami, ehk kas või iskaarioti varjud. Ma ütlen vahemärkuseks, need kolm viimast nime on sellised kurikuulsad nimed piiblis, nagu teatav on. Ka negatiivseid suurusi, ka kättemaksu psalme tuleb arvesse võtta. Piibel ei kaunista midagi, ka kirikumuusikal pole seda tarvis teha, alles siis on kirikumuusikal midagi öelda, siis on süžee, teema, sisu olemas. No selles artiklis mainib Tobias ka paari heliloojat, kelle muusika teda ei rahulda või suhtumine tekstisse. Ütleb ka veel siin niimoodi, et vaimulik muusika aga peaks ennast igavlevale sensatsiooni himulisele publikule siin on mingi sõna ära jäänud mul vist seda pole kuigi meelt ülendav tõdeda, sellisele tarvitas konnal on midagi muud ette nähtud. Berlioz, Liszt, eriti viimane on mõeldud ka salonglikule peenemale seltskonnale, kelle spiritistlike ja budistlike mõjutusi saanud kõrgemale sellele spiritistlike ja budistlike mõjutusi saanud kõrgemale inimtõule. Nõnda näib, et Tobias püüdis välja murda valgustusajastu ja selle pinnale toetuva liberaalse teoloogia sellise immanentse Jumala rüppest ja leida sõnakaudu kõnelev transcendentne Jumal. Ja tundub niimoodi, et sellega kuulutas Tobias ette esimese maailmasõja järgselt teoloogia voolu,
nimetatud uus ortodokslust või uus ortodoksiat, mille tuntumad esindajad on Karl Barth ja Rudolf Bultmann. Ja kui me mõtleme, et Barthi teed rajab kirjutis Der Römerbrief, Rooma kiri, ilmus 1919. aastal, kui Tobias oli juba surnud, siis võibolla võikski Tobiase sellist kirikumuusika reformi mõtet näha täitsa prohvetlikuna. See oli ju 10 aastat isegi rohkem enne, kui algas uus ortodoksusluse ajastu. Ma siin tsiteerin veel kord seda artiklit Tobiast. Siin on need nimed, mida mainisin. Palju kohasem oleks pisut uurida vanema muusika sisemist motivatsiooni ning pöörata rohkem tähelepanu meie ajastu seesmisele olemusele. Selle kaudse teeabil jõuame lähemale ka tänapäeva kirikumuusika lõpp eesmärgile rahuldada tõelisi tarbeid. Küll anname kõrvale, mis tale sünnis, tugevat dissonantsi, see vastu aga ka siirale meelele seda, mis vaja, nimetatagu seda kas moraalseks energiaks, usuliseks ideaaliks või kuidas tahes, nimi ei puutu asjasse. Mis on see tõeline tarve, mida siiras meel kristlik vaimulikult muusikalt siis igatseb? See on usu kuulutus ja see ongi teoloogia keeles keerügma ja seda ma siis järgnevalt natuke lähemalt selgitan. No kreekakeelne mõiste keerügma tuleb verbist kerysso, mis Uue Testamendi kontekstis tähendab Jumala sõna kuulutama, jutlustama, õpetama. Uues Testamendis esineb see sõna ainult 8 korda, seega suhteliselt vähe, aga ta on saanud 20. Sajandi Uue Testamendi teaduses erilise tähenduse ja võibolla 2 teoloogi on selle mõistega rohkem tegelenud. Üks on juba mainitud Rudolf Bultmann ja teine on Walesi teoloog Charles Harold Dod. Ja no, järgnevaks on siis olulisem meil Rudolf Bultmanni lähenemine, aga ma ütlen ka, mida Dod mõtles keerügmal. Dodi jaoks tähendas keerügma jutlustamise sisu, aga Bultmanni jaoks pigem jutlustamise akti või kuulutamise akti. Ja Bultmann näeb keerügmat sellise eksistentsialistliku kohtumisena eschatoloogilise sündmusega või lõpuaja sündmusega. Nii, laseme siis Bultmannil kõneleda artiklis Tõeline kuulutus ja sekulariseerunud kuulutus saksa keeles Echte und sekulariseerte Verkündigung in 20. Jahrhundert kirjutatud 1955, eesti keeles nagu üleval on näha, ilmunud 2009. Ta kirjutab, et milles siis seisneb religioosse ja iseäranis kristliku kuulutuse eripära? Et see on kõnetlus, üleskutse, on endas mõistetav. Seepärast nimetatakse seda Uues Testamentis sageli keerügmaks. See tähendab heroldi hüüuks või evangeeliumiks, seega sõnumiks, mis tehakse avalikult teatavaks. Hüüd, mis selles kuulutuses kõlab ja mida kuuldakse, on Jumala kutse. Tõeline kuulutus viib selleni, et Kristus on ise kuulutatud sõnas issandana kohal ja et seal, kus see sõna kõlab, saab maailma lõpp kuulajale olevikuliseks. Ja et see kuulaja otsustuse ette seab, kas ta tahab kuuluda vanasse või uude maailma, kas ta tahab jääda vanaks või saada uueks. Ja mulle siis tundub, et Tobias oma kirikumuusika reformiga tahabki seda teha, et kirikumuusika kuulaja kohtuks millegi sellisega, mida Bultmann võiks nimetada eschatoloogiliseks sündmuseks. Et see kirikumuusika ei oleks mingi selline muusikažanr, mis kuulajale läheb ühest kõrvast sisse ja kontserti lõpus viimase akordi või viimase teose akordi kõlades teisest kõrvast välja läheb, vaid et see esitaks talle Jumala sõna kaudu küsimuse, kas ta tahab kuuluda kaduvasse maailma või tahab kuuluda Jumala kuningriiki. See oleks tõeline kuulutus.
Me seda kõike me näemegi tegelikult Tobiase ainsas lõpetatud reformteoses, oratooriumis Joonase lähetamine, mille esiettekanne oli siis 1909 Leipzigis. No, kui pütelda, et Eestis oli esiettekanne siis 1989, kes siis tollel ajal konservatoormis või praeguses Eesti Muusika- ja Teatriakadeemis õppisid siin, Andrus ja Jaanika mäletavad seda ülevat meeleolu, mis valitses tollel, et järjest osade kaupa siis valmistati see teos ette ja lõpuks ta tuli siis ettekandele. Ja tõesti siin tollase ERSO peadirigendi Peeter Lillier ja siis välismaalt järjest rohkem Eesti muusikat ka aitama tulnud Eestisse Neeme Järvi teene ongi ikkagi see, muidugi rääkimata Vardo Rumessenist, kes siis selle teose lõpuks siis välja toovad. Esiteks selleks, et oleks tegu tõelise kuulutusega Pultmani mõistes, on Tobias läinud kindla peale välja ja kasutanud ainult piibli teksti. Ma arvan, jällegi kõik teavad, et seal on siis kasutatud ainult kirjakohti, see on kompileeritud läbi kogu piibli, nii uuest kui ka vanast testamendist, piibli kohtadest, mis Tobias on oma plaani järgi sinna ritta pannud. Nii et tegelikult kõneleb ainult pühakiri seal, mitte mingisugust muud teksti ei ole. Teiseks ei ole ka kindlasti juhuslik, et Tobias on valinud ise kuulutava tegelase piiblist. See on vana testamendi profet Joona, kes peabki kuulutama Jumala sõna edastamisest, peab kuulutama Jumala sõna Niineve rahvale. Ja tähelepanu väärne on see ka, et Tobias seob muidugi hea teoloogina selle Joona kuulutusega ka uue testamendi, kus siis Jeesus just nimelt seda Joona lugu kasutab viitamaks oma missioonile, kasutab, et seda kolme päeva Joona viibimist kala kõhus võrdpildina oma viibimisele kolm päeva hauas enne ülestõusmist. Ja huvitav on, et Tobias kasutab selles oratooriumis numbris 36 Niineve rahvas, kus esinevad koore solistid, seda kirjakohta, milles esinebki see keerügma sõna. See on üks kaheksast kohast piiblis. Niineve mehed tõusevad kohtupäeval üles koos selle sugupõlvega ja mõistavad selle sugupõlve süüdi, sest nemad parandasid meelt Joona jutluse peale ja vaata, siin on rohkem kui Joona. Ja see jutlus siis on veega keeles keerügma. Tõsi, teame küll, et see oratoorium on kirjutatud saksa keeles ja teda ka esitatakse saksa keeles. Ja see on tõeline kuulutus vaid sakslasele või saksa keelt hästi valdavale mitte sakslasele. Aga keele probleem on siin siiski ületatud alati, sest kõigil ettekannetel, kus mina olen osalenud, on väga korralik avaleht. Sellest on juba Vardo Rumessen hoolitsenud alati, et oleks täpselt teada, mida varajasti lauldakse. Ja veel üks aspekt. Tobias ütleb seal samas artiklis, nagu vaimulik muusika pole sugugi erinevate dogmaade illustreerimiseks, nii ei taha ka mina seda iialgi näha Jumala kojaga piirduvana. Et see on üsna oluline mõte tal kirikumuusika reformis. Ta ei ole juhuslikult valinud oratooriumi žanri. No, Joonase lähetamine on selles sandis ja teine reform oratoorium sealpool Jordanit oleks ka pidanud tulema selles žanris. Ehkki see kunagi on sündinud oratooriumi kirikumuusika rüppes või kiriku rüppes palvesaalides roomakatoliku kirikus, on selle juba ammugi saanud selliseks kontsertžanriks ja pigem seostub meil oratooriumiga ikkagi kontserdisaal, mitte kirik. Ja selline asjaolu paneb mõtlema tänapäeval ju
kasvavale tendentsile, et inimesed umbusaldavad institutsionaliseerunud kirikut või kirikuinstitutsiooni. Nüüd, ma ei tea, võibolla mõned teist on kursis novembrist, kui toimus Tartus väga esinduslik konverents Tartu Ülikooli aulas Maarjamaa ajaloo teadmusega eilsest homsesse, kus sellest ka palju räägiti ja just meenutan siin Meego Remmeli ettekannet kogudused võrgu ühiskonnas, kus siis räägiti sellest, et kirikuinstitutsioon ei ole enam inimestele huvitav. Nüüd aga Tobias nägigi oma kirikumuusikareformi puhul ju seda ette, et see peaks olema nii-öelda kirikusaalist välja ulatuv asi. Ja mis mind muidugi vahest natuke häirib, selle puhul räägitakse liiga palju filosoofilisest sõnumist, peaks rohkem rääkima tõelisest kuulutusest, aga oma tõetera siin on, et just sellepärast, et tuua seda kirikust välja poole, on tõepoolest Tobias siia sidunud ka filosoofilise allteksti, kas see on nüüd seotud suurriigi ja väikese rahva omavahelisest sellisest pingest, kus ma natuke kahtlen, aga noh, ütleme siin filosoofiline sügavus siin on tõepoolest olemas. Ja nüüd kui kokku võtta see Tobiase teema, siis kui ma siin küsisin alguses, et mille seisneb Tobiase kui vaimuliku muusika looja tuntus, siis ma arvan, et inimesed igatsevad praegusel liberaal, demokraatlikul, ütleme üle määrasel liberaalsel ajastul midagi konservatiivset. Olla konservatiivne ei ole poliitiliselt korrektne, aga inimesed siiski südames seda igatsevad. Ja võibolla nad sellepärast Tobiast nii heatahtlikult vaatavadki. Et Tobiase lähenemine vaimulikule muusikale on ju pigem konservatiivne, uusortodoksne, nagu rääkisime, mis püüab inimest siduda transcendentse jumalaga ja puudutada seda kaudu inimese eksistentsi. Ja see on nii-öelda tõene asi ja igal inimesel on seda tarvis. Ja teine asi, mida juba siis mainisin siin iljuti, et Tobiase kirikumuusika reform ei rõhuta institutsionaalset kristlust, vaid püüab sellele isegi mingis mõttes vastanduda. Nii et Tobias on ikkagi oma aja laps, nagu öelda, et liberaalset teoloogiat piiritleda ei ole väga kerge, et kindlasti uusortodoksidel oli ka liberaalteoloogia tunnuseid ja vahest on isegi ka Rudolf Bultmanni nimetatud ju hoopis liberaalteoloogiks, millele siis asjatundjad suudavad muidugi kergesti vastu vaielda, et ta ikkagi rääkis hoopis teisi asju. Nii, sellega on minu ettekande esimene pool läbi. Pean tunnistama, et rääkides Arvo Pärdist, ma olen natukene kõhklev. Temast on esiteks väga palju räägitud ja räägitakse veel ja ta on elav helilooja ja selle tõttu ma julge väga selliseid lõpetatud lauseid siin välja ütelda, aga siiski ma oleks pidanud varuma endale rohkem aega selleks, aga ma siiski mõningad mõtted ütlen rohkem võibolla Pärdi tuntuse kohta ja vähem tema seose kohta selle teoloogilise põhjendamise koht, ütleb siis niimoodi. No möödunud aastal tähistas Pärt oma 80. sünnipäeva, nagu kõik teavad. Ja Pärt on isegi nii tuntud ja tähtis meie ühiskonnas, et ma tean, et ühes lasteaias isegi tähistati Pärdi sünnipäeva. Võibolla neid lasteaed oli veel. Tema portree film esilinastus ka suve lõpus ja mul endal oli hau ühel seansil osaleda. See oli puu püsti rahvast täis. Seda juhtu ühegi kinoseansiga, mida ma olen kunagi näinud. Võibolla enne Eestit taasiseseisumist interrinde või selle rahvarinde, interrinde muidugi ka, aga rahvarinde koosolekud olid nii rahvarohked. Vabandust keele vääratuse pärast. Ja,
Ja no võib siis küsida, et miks pärast Arvo Pärdi muusika inimestele ikkagi niivõrd korda läheb. Ta on lihtsalt väga mõjuv. Ta on väga mõjuv ja see tuntud lugu, kuidas Manfred Eicher peatas kiirteel auto, kui ta kuulis raadiost mingit imelist muusikat. No ta sõitis arvatavasti kõrval teele ikka, ta oleks muidu surma saanud. Ja siis kuulas selle lõpuni ja sai teada, et see on Arvo Pärdi muusika ja sealt algas tema armastus Pärdi muusika vastu. Ma arvan, et teie ka olete kogenud midagi sarnast. Pärast kuluaarides võime mõtteid vaheta selle üle. Mina igatahes olen, et ka Pärdi muusika on alati kuidagi lummanud, pannud kuulama. Ja samuti need miljonid inimesed, kelle huvi on siis nii suur olnud, et Pärdi muusikat nii palju mängitakse, et ta on 5. aastat enim esitatud elam helilooja. Nüüd vahemärkus on siin vaja ka teha, et tavaliselt ju mõeldakse Pärdi sellise mõjuva muusikal tema Tinti Naaboli stiilis muusikat, ehk pärast 1976. aastat kirjutatud muusikat. Ma arvan, et see ei ole nii lihtne. Mina näiteks mäletan, kuidas ma olin vaimustuses, kui ma laste muusikakoolis õppisin. Olin, ütleme, mingi 10-aastane võibolla. Et ma olin vaimustuses Pärdi pardipoegade tantsust. Ta kuulasin muusikakooli koridoris ukse taga ja igatsesin, et ma saaksin seda ka ise mängida kunagi. Ja näiteks, kui me kuulasime oma õpingukaaslastega Estonia kontsertsaalis Perpetuum mobilet, võibolla sa Andrus olid ka sellel ettekandel, siis just elavas ettekandes oli täitsa võimas asi. Et igal juhul Pärt on ka väljaspool seda Tinti Naaboli stiili väga mõju helilooja. Ja ma tahan lihtsalt seda ütelda selle vahemärkusega, et Pärdi fenomeni adekvaatseks mõistmiseks tuleb tema loomikud kindlasti hinnata tervikuna. Ja Pärt on sellest ka ise aru saanud, sest kui me vaatame Arvo Pärdi keskuse kodulehel neid teosed, mis on nii-öelda ametliku nimekirja kuuluvad, siis seal on ka ju varasemad teosed olemas. Pealegi ilmus ju eelmisel aastal Pärdi tekstidega raamat In Principio, kus on ka muuhulgas olemas need lastelaulud, mis justkui ei tunduks üldse Tinti Naaboli perioodiga seotud olevat. Et Pärt targalt näeb, et seda asja ei tohi võtta liiga kitsalt. See on ühest küljest õige, teisest küljest see seab ka teatud probleeme, mis mulle tundub, et on raskesti lahendatavad, teoloogilisi probleeme. Ma püüan selle juurde veel lõpuks jõuda. Aga ma ütlen veel paar asja võibolla, miks pärast Pärt on mõju. Esiteks, Pärdi muusika on ilus ja ma eristaksin siis siin emotsionaalset ilu ja ratsionaalset ilu. No emotsionaalne ilu on see seotud võibolla muusika füüsikaliste tunnustega, et ta on seotud konsonantsi ja dissonantsiga ja tegin kunagi ühe analüüsi siin, kus ma näitan seda analüüsi siin missa süllaabika kreedo osa kooskõlasid ja leidsin siis seda, et seal on kerge ülekaal konsonantsidel, aga on ka piisavalt palju dissonantsi ja seda on ka Pärdi asjatundjad ütelnud, et ka Pärt ei silu oma muusikat niimoodi ära, et see paitaks ainult kõrva, vaid ta annab ka piisavalt palju dissonantsi sinna sisse, nii et selline tasakaal. Et ma arvan, et see on muidugi oletus, selle aluseks ei ole ühtegi sellist loodusteaduslikku uurimust mul. Aga ma arvan, et kuulamiskogemuse põhjal see võib niimoodi olla, et emotsionaalne ilu seisneb just sellises heas tasakaalus. Aga ratsionaalne ilu, seda on väga lihtne põhjendada. Mul on siin üks matemaatiline tabel, see on Pärdi summa vormi osade rotatsiooni formaalne valem, mille on koostanud professor Mart Humal. Ja ta on kindlasti selle üle kontrollinud oma õe Ene-Margit Tiidu juures, kes on matemaatiline statistik, nii et see peaks töötama nagu kellavärk. Ja selline on siis kergesti ühele leheküljele, poole leheküljele paigutatav summa vormi osade rotatsiooni formaalne valem. Et seda ratsionaalset ilu on väga lihtne Pärdi muusikas tõestada. Nii, aga ma ei saa ka mööda
Pärdi isiksusest, lihtsalt vahepalaks ütlen, et minu jaoks on oluline, et ta on väga järjekindel inimene. Järjekindel inimene. Ta on ikkagi ju truuks jäänud sellel oma Tintinnabuli stiilile alates 76. aastast. No natuke on ta seda elikeelt ütleme, muutnud välispidiselt, aga põhiprintsiibid on ikka samad. Et põhimõtteliselt ei ole ju vahet klaveripalal Alinale ja näiteks Aadama Itkul, mis on siis vastavalt 1976 ja 2010. Ja järjekindluse suur pluss on see, et nõnda suudab elilooja muusikuid ja kuulajaid kasvatada. Et teame küll, et Pärdil ei olnud alguses kerge oma sellist ebatavalist lähenemist läbi suruda, aga noh, nüüd on see tema järjekindluse tõttu täiesti õnnestunud. Ja teiseks on ka see, et kui keegi on järjekindel, siis inimesed hakkavad sind usaldama. Vaatavad, et see inimene nagu ei kõigu, et juu see, mille alusel ta seda kõike järjekindlalt teeb, on midagi väga püsivat ja väga tähtsat. Ja inimesed hakkavad uurima seda. Et see on ka väga tähtis, kuna Arvo Pärdi isiksuse omadus. Siis muidugi ta on väga teravmeelne. Ta on alati osanud oma teostele pealkirju leida ilusaid. Ma ei räägi ainult teostest, kui Bach oleks mesilasi pidanud või et Saara oli 90-aastane, aga näiteks ka teos Rutta aeglased Festina Lente, Peegel peeglis, Summa, need tunduvad olevat selle vastav muusika ideaalses seoses. Et väga teravmeelne inimene. Peale selle ta räägib ju väga aforistlikult, humoorikas võtmes oskab rääkida väga tõsistest asjadest. Ja seda filmi siis vaadates, mida ma eelnevalt mainisin, ma vaatasin auditooriumisel kinos, siis korraga auditooriumist naeris südamest ja siis jälle järgmisel hetkel oli haud vaikus vastavalt sellele, mis Pärt siis ütles. Et ma arvan, et ka Pärt on väga teatraalne inimene, talle meeldib esineda kaamera ees, ehkki esmapilgul tundud, et see ei ole niimoodi, aga ta ilmselt naudib seda ja ta suudab oma näitleja meisterlikkuse ja vaata ja kuule iga hetkel õnge võtta. Ja muidugi tähtis on ka isiksuse juures kristlikud väärtused, mida ta pidevalt ju rõhutab. See ei ole poos, selline liigutav lugujuhtus minuga ükskord, ma olen seda ka mõnele rääkinud, kui ma Pärdiga ükskord kohtusin oma teenitavas koguduses Nõos, siis tema tuli, meil oli kokku lepitud aeg ja siis ta tuli sinna oma abikaasaga ja esimene asja, mis ta mulle ütles, et kellegi auto tuleb põlevad, et kustutage rutter, muidu läheb aku tühjaks. Ja siis hakkas hoopis muud juttu rääkima. Et ta nagu hoolib ligimesest tõepoolest väga. See oli minule siukene tore kogemus. Nii, aga siis püüan jõuda siis teoloogia juurde. Pärdi muusika suur tegur, tähtis tegur on muusika avalik seos kolmainu Jumala sõnaga. Ja see on muidugi kõige hämmastavam, et Pärdi muusikat ei armasta mitte ainult kristlased, vaid tema muusikat austavad ühtviisi ka ateistid. Mul on üks sugulane, elab Lõuna-Ameerikas ja tema on psühhoanalüütik, ütleme veendunud ateist. Ta saatis mulle isegi natuke nagu pilkavalt ühe fossiili sealt, et näed, et sina oma kuue päevase maailma loomisega näed, et evolutsioon toimib. Nii, aga tema ütles, et Arvo Pärt, see on mu lemmik. Et kuidas see siis võimalik on? No, enne kui ma sellele vastan, ma ütlen, et Pärt teeb väga head sellist, noh, vaimukus mõttes missioni tööd muusika kaudu. See on väga salakaval tegelikult, kuidas ta seda teeb. Ma tsiteerin Vana Testamenti profeti saajad korraks. Peatükis 55 ütleb Jesaja, sest otse kui vihm ja lumi tulevad taevast alla ja lähe sinna tagasi, vaid kastavad maad ja teevad selle sigivaks ning kandvaks. Et see annaks külvajale seemet ja sööjale leiba, nõnda on ka minu sõnaga. Mis lähtub mu suust, see ei tule mu juurde tagasi tühjalt, vaid teeb, mis on minu meele järgi.
ja saadab korda, milleks ma selle läkitasin. Ja tõesti, et Pärdi muusika ei tule tühjalt tagasi, võt, see sõnakande muusika. Ta teeb midagi ära. No ja teatavasti Pärdi muusika kannab Jumala sõna kahel viisil, varjatud ja avalikul viisil. Varjatud viis, me teame küll, et tal on instrumentaal muusikat, mille aluseks on tekst ja nii edasi, et ma ei mõtle tegelikult varjatud viisi all seda, vaid ma mõtlen, et see on tõesti läbi palvetatud see tekst. Kui seda viimast filmigi vaadata, siis ta räägib, kuidas hinge liikumised toimuvad vastavalt pliiatsi suuna muutmisega. Et see on küll natuke naljatle öelda, aga see on tõetera sees, et Pärt tõepoolest väga jah, ütleme, siis ma ei oska paremini ütelda, palvetab oma tekstid, oma muusika läbi ja see palve jääb kuidagi sinna sisse. Ja muidugi selleks ei pea olema Arvo Pärt, et niimoodi muusikasse palvet panna, et kui usklik, kui kristlasest heliloo ja muusikat kirjutab, siis see on ju alati niimoodi. Nõnda on see arvateost olnud Johann Sebastian Bachi passioonide puhul, Missa A-molli puhul ja edasi. Ma arvan ka, et Brahmsi Requiem, ehk on öeldud, et Brahms on agnostik olnud, aga siiski me kuulame seda, seal on palve sees, täpselt samamoodi Tobias ja Joonase lähetamine, Oliver Messiaani 20 pilku Jeesus lapsel ja nii edasi. Et see pea tingimata olema vokaalmuusika või ka instrumentaalmuusika, kogu muusika saab läbi palvetada. No ja see avalik viis on siis muidugi see, et Pärt paneb siis oma teoses piibli liturgilise või palveteksti sinna aluseks. Nõnda siis, et Pärt tegeleb vähemalt oma Tintinnabuli perioodil väga palju sõnaga. Ja nüüd ma püüan kuidagi jõuda sinna asja juurde, mida ma olen vähem läbi mõelnud. Ma kõigepealt viidan natukene aega, et selline mõiste on mul pealkirjas olemas nagu loogos. Ma tahtsin selle slaidi sellepärast panna siia, et näidata, kui palju tähendusi sellel sõnal on. Et see ei ole nii sama lihtne, et see on sõna. Kui ma vaatasin patristilist sõnaraamatut, siis seal oli need tähendusi veel palju rohkem. Need on tohutult palju. Ja see muudab selle mõiste ambivalentseks. Väga palju valentseks. Ja see on mõnes mõttes probleem ka. Et sinna taha on võimalik pugeda natuke. Ja mulle tundub, et Pärt vahest seda ka teeb. Antku mulle vastavad inimesed andeks. No näiteks selle sama kogumikugi puhul, et kus on siis Pärdi tekstid välja pandud, seal on vaimuliku muusika tekstid, aga seal on ka lastelaulude tekstid, mis on kirjutatud nõukogude ajal, nad on selgelt, ütleme, ideoloogilised tekstid, ütleme siis niimoodi, ideoloogilised korrektsed tekstid seal. Aga neid on siis ees sõnas Toomas siit sidunud sõnaga või loogosega. Ja me teame ju väga hästi, et alates 4. sajandist kristlusest tähendab loogos kolmainsa teist isikud. Ja, aga see ei ole kõik. Kui me vaatame näiteks Nikaia Konstantinoopoli usutunnistust, mis on siis kohe järgmine tekst või ütleme see sama tekst, kus on siis teise isiku jumalikus sätestatud ja kolmanda isiku, siis seal ei kasutata seda mõistet loogos ja mitte juhuslikult, sest see on ohtlik mõiste. Loogos tähendab liiga palju asju. Ja kui nüüd väga palju kasutada sõna loogos, siis tuleb alati põhjendada, miks seda kasutada. Muidugi ja veel õige usu teoloogias on veel asi omamoodi. Ma ei ole selle ala asjatundja mitte sugugi, aga mulle tundub, et seal ju ei saa, õigeusklikult ei saa Jumalast rääkida, nad räägivad kolmainsuse energiatest ja et võib-olla selles kontekstis on lihtsam rääkida loogosest,
aga ühesõnaga seda tuleb põhjalikumalt uurida, mida Pärt igal konkreetsel juhul loogu seal silmas peab. Samas peab tema auks jällegi ütlema, et enne Tintinnabuli perioodi 1968 selles no ütleme siis murrangulises teoses Credo, ta kasutab teksti Credo in Jesum Christum, mis on tegelikult naela pea pihta, et see on ju tegelikult usutunnistus 4. Sajandi usutunnistuse vaimus, et selles mõttes täiesti korrektne, ta pane, alustab oma no ütleme selliste vaimuliku muusika tegevust täpse formulatsiooniga. Nii et alati võib ka läheneda positiivselt sellele küsimusele, et Pärt mõtleb alati kolmainsuse teist isikut, kui ta kasutab sõna loogos, aga käsitleb seda ka laiemalt. Et võib-olla kogu tema looming on loogose väljendus. Ja kui ma nüüd ütlesin Tobiase puhul, et keerügma on inimestele oluline, see tõeline kuulutus, siis võib-olla loogos suhtub või tähendab puutub inimesse varjatumalt, aga ta kindlasti ka teeb seda. Nii et kuidas seda siis kokku võtta, et ütleme selle Tobiase muusika läheneb inimesele otsesemalt tõelise kuulutuse kaudu ja tema laadsete helluvate muusika. Aga Pärdi sarnaste helluvate muusika püüab seda teha kaudsemalt ja saladuslikumalt ja müstilisemalt, nii nagu õigeusu teoloogia seda on. Nii, vaata, mis ma veel slaidi peal tarkka olen kirjutanud. Nii et no, kuidas seda juttu siis kokku võtta, mis on inimestele Pärdi ja Tobiase muusika puhul oluline, võibolla ühisjoon on see, jah, et nad mõlemad ei ole liiga palju seotud institutsionaalse kristlusega, et inimesed ei tunnevad, et nad ei pea sellepärast kirikusse minema, mis on meie aja märk, aga samas sellisel teoloogiliselt relevantsel viisil ja mõjuval viisil kuulutatakse nende muusika kaudu tõde. Nii et ja ma selle koha peal siin lõpetaksin, sest et olen juba väga õhuksele jääle sattunud. Nii et aitäh kuulamast. Konkreetsemalt, et kas ta on näiteks kuidagi kõrvutatav Philip Glassiga või on need ühendused täiesti minuniksed slavist võetud võrdus. Ma võin veel mõnda minimalistiku helju, et on see tõesti niisugu unikaalsus, mis paneb ta niisuguse väikesesse, kus samas universumi muutu karpi. No, siin on minust paremad muusikateadlased, aga mulle tundub, et kuna mina olen siis ettekandja praegu, ma püüan vastata, et no pealispinnal on ta kindlasti paigutatud sinna Ameerika või ütleme pühade minimalistide või siis minimalistide juurde. Philip Glass küll pühaks minimalistiks ei peeta, aga ütleme minimalism kui selline muusika ajalooline kategooria, et see olemas ja Pärti sinna tavast paigutatakse selles mõttes küll. Aga minu subjektiivne vastus on see, et Pärt on kordades parem helilooja Philip Glass. Et Philip Glass ei, no ütle, ei kõlba tale isegi saapa paela siduma, ütleksin niimoodi. Mina muusika võõra inimesena selle kuulude nõus ei ole. Aha. See on intuitiivne asja. Jah, jah. No see, jah, seda on võimalik muidugi struktuuri ja analüüsi kaudu põhjendada, aga noh, ma ei ole ka Glassi muusikat niimoodi analüüsinud, ma saaksin praegu seda põhjendada. Ma
arvan isegi, et see struktuur ei ole niivõrd sarnane Pärvi ja Philip Glassi vahel. Mitte sarnane, vaid kui lähtuda sellest, et üks, ütleme, ilu kriteerium on struktuuri sidusus, või tähendab, ütleme, see on teatud aegadel, teatud esteetilise idee seisukohast on ju tähtis see. Siis su struktuuri sidususe pool kindlasti on Pärt üle. Aga küsimus nagu eeldas vist, et pigem, et nende vahel võiks olla nagu mingi alus. Kui see minu näide oli ebakõlblik, et on ikka kedagi, kellega teda võrreldes, mulle tundub, et kindlasti ongi nii, et ta mingil tühjalt kohalt ju ei kasvanud, eks ole. Ja võibolla tulevad arvesse mitte nüüd see kloostri muusika, mis on ilmselt tema ülktõuke jõud või võibolla ma nüüd natuke päris valesti, aga et ikkagi, et kas kaasel tõesti ei ole kedagi, kes natukenegi kõrvutatav oleks ka nendes religioossetes motiivides, millest te rääksite. Tõesti ainusega ma ei tea. Pärdis on koos minu mõelest see realistlik pärand ja siis just see vaimulik sügavus. Et on häid vaimulikki loojad, John Tavernerist ju räägitakse ja on teisi ka, et Vene suurkujud, kes seal on Silvestrov ja et kindlasti nendega on tal on ingesugulus ja kindlasti ka serialistidega, et just Pierre Boulez lahkus igaviku teele kindlasti temaga ja teistega, kes on kirjutanud serialistlikku muusikat, aga sellist kombinatsiooni mina teiste puhul ei oska ütelda, võibolla teised oska, kus on serialistlikku struktuuri laadne sidusus ja ütleme selline vaimulik sügavus. No ma ei tea, see on siopaati nagu, et ma ei tahaks nagu üle võtta, et see on väga huvitav teema. Selleks ongi ju ehti näetud arutelu pärast. Ja et see on nagu võibolla juba laiema diskussiooni teema. Tegelikult, tähendab, ma ise vastasin sellele küsimusele. Täpselle küsimusele saab tegelikult vastata jaatavalt ka täiesti. Ja ma usun, et siin tegelikult ei ole isegi põhjust hakata analüüsima neid helistruktuure. Need on tõesti erinevad. Philip Glass põhineb ikka teatavatel harmoonia järgnevuste kordustel, mis tähendab harmooniad ise on võibolla sellised, mida me klassikalises harmoonias ka ju näeme sageli. Aga need on pandud seal kokku nõnda, et nad ei moodusta sellist klassikalises mõttes narratiivi. Et seal kaob ära see aja-aspekt sellises traditsioonises mõttes, nagu lugu kaob ära, et pigem mingi seisud. Ja võibolla sellel pinnalt saaks nüüd mingi väga sellise abstraktse seos Arvo Pärdiga luua küll. Mul endal on tegelikult hoopis üks teine mõte, mis mõttes nad seoses on. Kavatsen umbes paari-kolme nädala pärast kirjutada, olen annud lubatud kirjutada Sirpi ühe artikli. Ja mul on tunne, et see, mis Philip Glass ja Arvo Pärti võibolla ühendab ja teisi ka, John Adamsit ja võibolla Steve Reichi ja võibolla ka John Taverneri mingis mõttes ja kõiki neid niinimetatud minimaliste või korduste põhinevad muusika põhinevad eliloojaid. Ei ole mitte niivõrd võibolla isegi ainult kompositsiooni tehniline, kuivõrd teatav isegi sotsiaalne või sotsioloogiline aspekt. Minu mõelest nemad on heliloojad, kes esimest korda esindavad mingis mõttes sellist, teevad restardi ajaloomates. Kes siis kuidas? Arvo Pärdi Tinti Napoli on mingis mõttes ka taas käivitanud. Mingis mõttes totaalselt selle tühistamine, mis on olnud, sest kõik eelnevad stiilid ikkagi mingis mõttes olid kiiremini kõrgemale kaugemale, teha veel keerukamalt, veel kompleksemalt, veel kunstipärasemalt seda, mida oli tehtud. Ma olen tunne, et nemad tegid restardi. Tähendab, alustasid mingis mõttes algusest. Ja see, et nad alustasid algusest, ma arvan, see nagu peegeldab seda publikut. Meil tänapäeval on. Tänapäeva publik ei saa klassikalist humanitaarset haridustena. See vürst 200 aastat tagasi teadis Kreeka mõtteid ja kõike. Seda ei olnud pidanud hakkama tal seletama. Tänapäeva kaupmees ei tea eriti nagu midagi. Klassikalise hariduse osas on tal väga suur lünk, mis tähendab, et teda tegelikult ei kõneta enam suuresti see, mida me tänapäeval ka nimetame klassikaliseks muusikaks, sest see tegelikult eeldab väga paljude koodide lugemist muusikas, milleks inimesed ei ole lihtsalt enam võimelised, sest seda haridust enam ei ole.
Arvo Pärdi muusika annab nüüd minu meelest ja mõnikas mõttes ka võibolla Philip Glassi ja Steve Reichi ja võibolla John Neverneri muusika annab inimestele taas võimaluse kogeda nüüd seda teatavat sügavust, aga nii, et sa ei pea valdama seda kohutavat suurt ja keerukat klassikalise omanitaari aparatuuri mingis mõttes. No, see on, need on sellised väga utreeritud. Aga see on nagu see, mis nagu seda tohutud populaarsust selgitab. Tähendab, inimesed on ikkagi vajadus, aga Beethovenist ja Brahmsist on ennast märksa raskem tänapäeva inimesel läbi pureda, et jõuda nende mingisuguste baastruktuurideni. Ja Arvo Pärt ja Steve Reich pakuvad seda nüüd otse. Aga samas mitte odav, tähendab, sest meil on ka New Age muusika, eks ole, mis proovib lihtsalt väga, ütleme selliste, kuidas öelda, odavate vahendite. Kommertsiaalselt seda sama asja meile võibolla pähe määrida ja võibolla mõnele soovib see variant ka, eks ole. Aga Arvo Pärt, et ühelt poolt see kvaliteet, aga teiselt poolt, et teha see ja ajala mõttes nagu selline restart, et ma ei tea, kui midagi on muusikas postmodernism, et võibolla mitte see stiilide segu. Ma arvan, et Snitke veel ei ole restart. Snitke segab kõik kokku, aga see ajala tunnetus on seal olemas, sest need stiilid on veel väga, kuidas öelda, nad kaklevad üksteisega, nad on konfliktis, see tähendab, et meil on ajalooteadus ikka veel alles, Snitke põeb seda, eks ole, seal on see ilus Mozart ja siis see räige rockmuusika, mis lähevad tema muusikas niimoodi karvupidi kokku, ja seal on see valu sees, ja aga inimesed, kes tulevad nagu pärast, seda ei ole enam seda ajaloo, tähendab, on tehtud restart, tänapäeva postmodernistlikus mingisugune, kes arvutis midagi kokku miksid, vaat mingis mõttes ta on palju tänu võlgu Arvo Pärdile, et ta saab miksida asju kokku, mis just kui teatava sellise klassikalise arvuse seisukohast on peaaegu mõeldamatud. Nad võiksid koos olla. Ja nad on sõbralikult koos. Nad ei ole enam konfliktselt koos, sest ei ole enam seda teatavat jah, tausta. Aga jah, et see on üks võimalus. Aga ma proovin need mõtted arendada üks pikemaks kirjandikeks lähinädalatele. Jõudume. Ma veel pidan võibolla, miks mul see klaas on südame peal on nüüd minu. Jaoks oli restart seal, no millest te teate seda kerjuse lugu. See oli kerjuse lindistus, mis siis oli klaas lindistas seal ära ja pani oma stuudes laua peale kavatsides sellest midagi teha. See oli Jesus, is my God. See mõtlete vist ikkagi Kevin Pryorsi. Oli see? Ei ole Philip Glass. See klaas on Pryors. Ah, siis ma eksin. Aga põhimõtteliselt jah, helilooja, kes kuulub nagu laias laastus, noh, keda vaigutatakse sinna samasse kasti. Jah, jah. Mis ta nime oli? Kevin Pryors. Tõesti. Ma pean lihtsalt oma teise üritusega. Tähendab, ega ei saa välistada. Philip Glassil on ka teatav religioossus täiesti olemas, aga see on vist pigem budistlikumat laadi ja selline just võibolla see, millest Tobias rääkis. See salongi lõgulik budismist mõjastatud siuke vaimsus, mida tõesti institutsionaalse kristusega vist otseselt nagu niimoodi siduda ei saa. Aga Kevin Pryorsil on jah, see Jesus Blood. Never failed me yet. Rääkin niisugusest asjast nagu muusikatööstus, kus asi hakkab juba iseenesest toimima ja nagu omand, et kuidas see suhe selline oleks. Tööstus ja Arvo Pärt. Ja klass ka. Ja klass ka ja võibolla isegi mingis mõttes. Reklaam mõjutab. See on teatav asja, et tähendab kindlasti tööstusel on oma oluline osa, aga ilmselt... Aga vahel väihel kui muusikatööstuse esindajaks ole. Jah, et seda küsimust on ju küsitud, et kui tema ei oleks nagu seda avastust teinud, kuidas ta tegi, et kas Arvo Pärt oleks siis praegu nii kuulus nagu ta on, ei tea. Kuigi vist ikka oleks, võibolla see tema... Start oleks olnud mõned aastat hiljem, kes teab, aga raske öelda muidugi. Väga raske öelda, sest on ju ka teooriad, mis ütlevad, et biblikas teeb tiivalöögi ja teisel pool maakera on ka, eks ole, selle tagajärjena, et ei oska öelda, kuidas need üksikud sündmused võivad seda. Ma ise ikkagi arvan, et tähendab see, mis põhjustab või mis paneb, muudab teatavad eliloojad võibolla populaarseks,
on ikkagi see, mida me nimetame teatavaks võibolla sõnastamata sotsiaalseks tellimuseks. Mingil hetkel on mingid ideed üleval ja mingisugused, mingid vajadused vist, eks ole. Ja kui on olemas keegi, kes suudab neid nagu tabada või neid rahutada või kuidagi nendele vastata, siis, sest tähendab, minu mõelest on päris kindel see, et kõik, mida me Arvo Pärdi muusika kohta praegu räägime, no ma arvan, et 200 aastat tagasi oleks olnud nonsens. Ikka täielik nonsens, sellise areneva kontsertmuusika, retooriliselt aina rikkalikumaks muutuva muusika taustal, oleks Pärdi, isegi Erik Satie oli omal ajal veel, noh, ta oli muidugi skandaalne tegelane, aga see tema retoorika oma muusika oli üsna paljudele üsna mõtet, sakslased üldse ei saa aru, siia maan vist eriti, milles tema fenomen on. Ega paljud ei saa aru, milles Arvo Pärdi fenomen on. Seal ei ole eriti nagu midagi, et noh, ma mõtlen, millestki nagu kinni hakata, et kuidas siis, et milleks ta nii oluline on. Nii et eks see aeg ja koht ka. Aga see sama retoorika, see rikkalik retoorika, seda lugeda, see nõuab teatavat haridust. Mozartil iga sekund juhtub midagi, aga see nõuab teatavat haridust sellest aru saada, mis seal kogu aeg iga sekund juhtub. Ja Mozart, mitte et Mozart oleks olnud mingisugune eriliselt elitaarne helilooja, aga lihtsalt kaasaegne publik luges seda vabalt. See oli aru saadali. Retoorika ei olnud ju kogu see arusaam sellest, mida ja kuidas muusika väljendab, see on ju selle ajastu nii öelda loomulik muusika mõistmise haridus. Isegi tänapäeval ta on veel olemas, ta ei ole otseselt hariduse osa, aga popmuusika mängib ka nende vanade retooriliste klišeedega ju veel päris tugev. Me isegi, noh, eks ole, kas või sellest lihtlabasest asjast, et mollkolmkõla on kurb ja turkolmkõla on rõõmus, mis ei ole ju muud kui retoorika, sellest, et mis mõttes. See on puhas selline meie kultuurikonteksti tõlgendus. Või et kui meloodia on laskuv, et siis see on, siis sellest nii-öelda energia kaob sellest, eks ole. Barokkooperites surdakse laskuva kromaatilise kammasaatel, absoluutselt eranditult kõikides barokkooperites surdakse kromaatilise kammasaatel laskuva. Loomulikult, sest tõusev kromaatiline kamma on tahe. See on hoopis teine affekt. Nii et, ja need mudelid istuvad meil sügaval sees. Aga noh, neid saab ka teadlikumalt jälgida, siis on muidugi hästi rikas kogus ja klassikalne. Just selle kohta püsiks, et kas sellel nendel mudelil ei ole osaliselt ka mingisugune sisemine loogika, sest kui me vahetame need välja, et me tahame nüüd defineerida näiteks minoorne kolmkõla veelendab rõõmsad meeleolu ja et kas on see ikka nii lihtsa välja vahetada või see, et tõusab meloodia, langeb meloodia, et või kas seal on äkki mingisugune kas või psühhoakustiline efekt või mis meil on ajas võibolla ette antud, et millest me välja ei saa. No see on küsimus universaalidest, et kas need ikkagi on olemas või ei ole, ei tea. See on filosoofidele see küsimus rohkem, et kui me läheme kuskile Madagaskarile, kas on tänapäeval maailmas sellist kohta, kus me saaksime testida, tähendab, ja lasta siis näiteks tõesti ühte majoorset ja minoorset muusikapala ja paluna need kirjeldada mingite emotsioonide mõttes. See on ju vajadust kenama. Ei, muidugi ei ole vajadust, aga et Hansu küsimusele vastata, et siis selline mõtteline eksperiment läbi teha. Et kas sellist, et kuna see majoor-minoor-süsteem on üsna globaalne popmuusika kaudu läinud üle maailma, siis jah, maapealist ei ole väga võimalik seda eksperimentina korraldada. Et võibolla see emakese maapeal on see juba peaaegu universaalist. Et isegi kaugida nii-öelda popmuusika juba mängib täpselt nende samade mudelitega. Väike lokaalne koloriit juures. Jaanikust. Jaanika täpselt. Jaanika, palun. Mul oli küsimus selle kiriku muusika reformiga seoses, et Pärt ja Tobias või need ka näged, mis sa tõid, need on nagu sellised kiriku
või vaimuliku muusika näited, mis on kuumal. See on jälle see, Martin tõi selle näite, selle teise näite sisse toomisega, et mis tegelikult püstitas vaheseina publiku ja koori vahel, et publik nagu eraldati ära, sai kuulaja publikust kõrvalseisja. Et selles mõttes, et kas mina ei näe nii suurt vahet sellel kiriku muusika kristlikusel ja antiikreega hümnidel, sest minu jaoks, kui nad on osa kultusest, osa rituaalist, siis mõlema eesmärk on ülistada Jumalat. Selles mõttes kuulutada. Ja mul on nagu absoluutselt ei lähe korda, mis konfessioon seal on. Aga kui ta muutub meil kontsertmuusikaks, kuidas siis saab ta, kas ta saab samaväärselt toimida nagu selle Jumala auks ja kiituseks, kui publik lihtsalt kuulab, kui publik ei osale, kui see ei ole osa Jumala teenistusest, kui ei lauda koraali. Ma olen lihtsalt väga, viimasel ajal lugesin üle Mülleri jutlusi ja kui te loete neid Mülleri jutlusi, suurem osa nendest on pühendatud, ta seletab koraali. Oli pühavaimu kiriku ja suur osa sellest on, ta lihtsalt seletab lahti seda, mida inimesed laulavad. Et kuidas nad toimivad, et kas siin on mingisugune vahe? Või kas see muusik saab samamoodi toimida kui Bachi koraali kantaadid, kus koraali ikkagi laulis kogudus kaasa ka või ma ei tea, kas laulis. Ainult meloodiat, kui tähendab selgelt, et teisi... Meloodiat, jah, ei selles mõttes mitte. Need partiid on tohutult raskel, et see on selgelt, see on professionaalile kirjutatud, et põhjus, miks see kirikumuusika 19. sajandil tähendab mitmele kirikumuusika, nii lihtsaks läheb, ongi just see, et seda hakkab laulma lõpuks ka nii-öelda mitte professionaalne muusik. No jah, see on need on vist hoopis teised küsimused veel. Ma usun, et kontserdisaal võib oleks neutraalne koht, kus tänapäeval ju päris palju kontserte tehakse juba rituaalselt. Mingis mõttes viiakse läbi teatavate rituaalina, mis just kui võib asendab mingis mõttes seda. Mina saan sellele seda vastuseks öelda, et kui Tobiase muusikat ei saaks kontserdisaalis ehitada vaid kirikus, siis ta ei oleks meil 50 kroonise peal, aga Vardur Mösse ei oleks seda tegelenud. Tunneks seda samuti, nagu me ei tunne Johannes Hiobit, Johan Tamberki, kõiki neid suurepärased kirikumuusika eliloid, kelle teosed on käsikirjas teadusmuusika muuseumis ja ei tunneks enn võrgu oratoriumit Vigi Laatemaid ja mis imepärast see kaljust ka selle siis välja tõi üks kord. Seda ei ole rohkem enam esitatud. See on tegelikult peaga sama väärne Tobias oratorium ega omaselt massiivuselt, aga see on kirikumuusika teosimiselt. Ma tahtsin küll seda ütelda, et kui nad oleks jäänud, kui nad oleks mõlemad kirikuhelilööd, siis neist ei teakski mitte mida, aga nad on seal kuidagi välja murdunud. Nagu kuubudist Saksamaa, kuhas kirikumuusika helilööja peab arvestama väga paljude asjadega, puht praktiliste asjadega, et see asi oleks üldse ilmselt esitatav ja mängitav ja nii edasi, et seal on teha või juba selle raasi. Jah, et jah, ja kui mul tekis see sama mõte, kui ma kuulasin sind, et tähendab, Rudolf Tobiase muusika on veel nii öelda ka sellise traditsioonilisema kirikumuusikaga üsna lõpsasti seostatav, aga Arvo Pärdi, noh, ütleme kogu kompositsioonitehnika ja kogu see on, sellel ei ole nagu selles mõttes pretsedenti üldse, et ta on algusest peale mingi täitsa uus selline nähdus. Modernistlik kontseptsioon. Jah, mingi modernistlik. Jah, võibolla tõlgendus või vaade selline. Nii, aga... Ei tulekski Pärdi muusika puhul üldse kasutada mõistet kiriku muusika. Parema kiriku muusika, siis on parima kiriku muusika. Ülima.
See kõlab jälle nagu mingi kompressioon. Ei, see teise. Ja. Ja eks nende mõistet üle on muusikateaduses kõvasti vaieldud. Kus need piirid lähevad, kust see kirikumuusika lõpeb ja misuke muusika enam ei ole kirikumuusika. On see täpselt sama ebamäärane nagu... Et ta ei ole seotud mitte kirikuga, vaid religioonina. Jah, religioosne muusika, vaimulik muusika võib-olla. No eks tal on seoseid ka, aga see on pikem teema. Ma ei ole küll moderaator, aga ma... No, olen teinud ettepaneku kunagi Roometile tulla meile rääkima ja... Yeah.